George Ogenako, Postosopi, Génesis 3:19. Yalak numelo sarudikoch eshkomon. Mustafa Jua, Wansaraila, Saliak Jua, Pasaila, Saliru Chicho, Magachi Kama, Lika Kwa Jesus, Chareka Kolba, Salicho Sha. Saliru Chicho, Waline Bai, Katyala Kape, Mijina Kacho, Lika Kwa Jesus. Peki Chika Paskava Renato Wakli Tom Sale Chosha Kampong Kwilidyo Takwakala Jesus kishke Wauma ukuma Kwebilinte kwa Kwebilinkike Bano makai Choshail Teke Choshail Uka Tonsale Chosha Kwang Kwilidyo Ta Kwang Kana Chakarunake Koshcheli Kesu Rao Li Jesus kishye Naksao kacho Naklikakaba Tibambil Riki Sali Abyo
Quan likakaba, quan likanaa, salito siya, pagpangpililyo, takwang panaan, siya karunahe, kościeli Jesus. Tiruli Dios, likalongkak na, tokwang sasayla, chika unidong, toshkatas rao. Nanak sa inyo naktatulak sa kail, nakielak sa ukichot, rachok rin musik. Kasing kau resipi esak pawanen kalak tabar na talimang kakau resya kip chapil kajalak kae renak likagawa si mamilak sa shwil likuam ulit naa kwang sa susyan Apokalipsis 21:27.